Omuchakano 15 nyuma y'amang'ana iyo ling'ana ly'omonene ligachiera Aburahamu asokorora ligoteba Aburahamu toiroka nchine enguba yao na ng'eri yao nebe nene mono. Aburahamu akamuboria ine omonene Nyasaye ninkiorange nakinigo ng'endererete gochia gokwa ntari na mwana n'oyo orache koira omwando obwone n'Elieseri oyo omudameski. Aburahamu akabora naende rora tong'eti abana na omusumba oyo obeirwe bwone nero oraire omwando obwone. Ering'ana ly'omonene likamuchiera naende rigateba omonto oyo tari ere oraire omwando ogo otatiga omwana obori orarwe ase enda yao nero oraire omwando ogo. Monene akamusokia isiko akamotebia rigereria gochia igoro nobare ching'eneng'eni gose nonyare gochibara eria akamotebia ororeri rwao nabo igoro rabe. Aburahamu nigo amwegenete omonene na ase eng'encho eyio akabarwa koba omonyene oboronge. Eria akamotebia inche ninche omonene nakurusire korwa ase Uru y'Abakaldayo ninkoe ense eye ewo omwando ogo. Aburahamu akamuboria ine omonene Nyasaye nakinda akore imanya ng'a nebe omwando one. Omonene akamoiraneria ndetere emori ritororo y'emiaka 3 n'embori esubeni y'emiaka 3 n'emingichi y'emiaka 3 n'eriruma n'erige ly'eriruma. Akamorentera eki chionsi agatandura kireyemo chimbara ibere akabeka kera orobara rugachikana n'oruo mwabo korende chinyoni chirochio tachitandura nekero chinsoti chiachikogwa asa amabega aria Aburahamu agachiseria. Erioba koriabeire ang'e kogwa Aburahamu akabwatwa n'echitoro chindito n'obwoba obonene mono okamosoa. Erio omonene agatebia Aburahamu manya mayene ng'a ororeri rwao inabache koba abamenyi ase ense etari eyabo na barabwo inababe abasumba b'abantu bagwo nabwo inababa chande mono ase engaki y'emiaka 400. Abantu begesa kukeria barabakore babe abasumba babo nimbagambie na nyuma yayo nabarwo bale n'ekinigo bale n'enibe nyinge mono kulindaye nogenda ase chisokoro chiao ase omorembe igora tinde kwe ase obogoti obuya barabwo bagoika ase ekiare gia 4 ina bairane gocha ekiare obobi bwa Abamori tibo raikerana goika bono. Kere erioba riagure n'omosunte osoire eriko ligasokia erioki amo n'ekieri kere n'omorero kebemberi bigaeta gati y'echinyama chiria ase rituko erio omonene agakora okobwatana kwogotianania na Aburahamu agateba ororeri rwao nabaire ense eye gochakera ase oroche oruo oronene rokorokwa Euphrates ase ense y'Abakeni
n'Abakenesi, n'Abakalidimoni, n'Abahiti, n'Abaperesi, n'Abarefayi, n'Abaamori, n'Abakanani, n'Abagirasi, n'Abayebusi.